sonnet mélancolique. Je n'ai rien qui me la rappelle. Pas de portrait, pas de cheveux. Je n'ai pas une lettre d'elle. Nous nous détestions tous les deux. J'étais brutal et langoureux. Elle était ardente et cruelle. Amour d'un homme malheureux pour une maîtresse infidèle. Un jour, nous nous sommes quittés, après tant de félicités, tant de baisers, tant de larmes, comme deux ennemis rompus, que leur haine ne soutient plus, et qui laissent tomber leurs armes. Pendant que les forts et les sages comptent, trafiquent, font leur prix, acceptent tous les esclavages, acceptent tous les compromis. D'autres, trop lasses pour tant de peine, et qui resteront des témoins, contemplent la mêlée humaine, en riant dans les petits coins. Parfois des tristesses les prennent, ils s'arrêtent et se souviennent de grands projets évanouis. Ce sont des faiseurs de volume. Ils sont légers comme des plumes. Ils sont profonds comme des puits. Perdu en ce Paris profane, quel est ton pays et ton nom? Es-tu chaste comme Diane? Es-tu fier comme Junon? Je te contemple et je t'admire. Je me souviens, quand je te vois, des divinités d'autrefois qui portaient la lance ou la lyre. Nous vivons dans d'autres milieux, aux temps anciens, temps fabuleux. L'Olympe était près du Parnasse, et les déesses écoutaient les poètes qui les chantaient avec respect, amour et grâce. Voici mon nom et mon adresse. Écris-moi vite. Écris demain. Allons faire un bout de chemin avec une pointe d'ivresse. Si tu dois être ma maîtresse, ne prends pas un air inhumain et ne repousse pas ma main sur tes dentelles en détresse. Puisque l'on s'aime pour 8 jours, pourquoi prendre tant de détours et déguiser ce qu'on veut dire? Viens dans mes bras, être charmant. Je te désire et te désire, et te désire infiniment. Sur ce petit billet discret qui me promet votre visite, un caprice vous a conduite à dessiner votre portrait. Ainsi fait une hôtesse aimable, en annonçant complaisamment le mets exquis et délectable qu'elle offrira dans un moment. Oui, c'est bien vous, c'est votre pas, votre démarche nonchalante, le manchon qui porte votre bras. Mais la tête est bien différente. Avec de l'encre, on ne peut pas faire une rose ressemblante. Nous sommes malheureux, parents, amis, maîtresses. Nous rêvons avec eux d'éternelle tendresse.
Nous voulons jusqu'au bout garder ces alliances. Nous leur pardonnons tout, tant doublé d'offenses. Rien n'y fait. Le hasard renverse tôt ou tard nos amours les plus chers, et nos cœurs incompris s'échappent de débris où naissent des vipères. Le temps et ses leçons amères ne nous guérissent qu'à moitié. Nous reconnaissons nos chimères sans pouvoir les prendre en pitié. Une heure, après des mots sans trêve, nous nous arrêtons consternés. Et puis nous reprenons nos rêves que leur histoire a condamnés. Poète, quel serait le nôtre? Nous courons d'une erreur à l'autre, tête folle et cœur blessé. Dans ce besoin d'aimer immense, une voix nous dit « Recommence ». Quand l'autre nous dit « C'est assez ».